Merhabalar herkese, mutfağımıza hoş geldiniz. Sizlere bugün faydalı olduğunu düşündüğüm çok güzel bir paylaşımda bulunacağım. Benim evde kızım hasta, grip oldu ve ona bir kür hazırlarken faydalı olduğunu düşündüğüm için de çektim ve sizlerle de paylaşmak istedim. E, Soğuk aylarının ve kış aylarının yaklaşmasıyla birlikte hastalıklar da bildiğiniz gibi artmakta. Grip, soğuk algınlığı, öksürük, kuru öksürük bunların hepsi başımıza geliyor maalesef. Bu yüzden ben de bunlara en aza indirmek için hatta bu hastalıklardan çabuk kurtulmak adına bir kür hazırlıyorum. İçerisinde yok hemen sizlere neler kullandığımı belirtiyorum. Kabukları ile birlikte küçük küçük dilimlemiş olduğum bir adet elma, yine kabukları ile birlikte küçük küçük dilimlemiş olduğum bir adet limon var. Bir tutam ıhlamur, küçük bir adet çubuk tarçın, kekik, karanfil, toz zencefil ve karabiber kullanıyorum. Bir de nane kullanıyorum. Hemen karışımımızı hazırlamaya geçiyorum. Bunun için küçük bir demlik kullanıyorum. Cezvede de hazırlayabilirsiniz. Ihlamurları demliğin içerisine aktarıyorum. Dilerseniz bu karışımı büyük bir tencerede hazırlayabilirsiniz. Gelip gidip gün içinde içebilirsiniz. Ya da günde bir sefer olmak üzere taze taze hazırlayabilirsiniz. Günde 2 defadan fazla içilmemesi daha uygun olur. Sırasıyla limonları da ekliyorum. Yine kanalımda grip ve soğuk algınlığı için soğan kürü de var. Ona da bakabilirsiniz. O da çok etkili bir karışım. Bir çay kaşığı nane ekliyorum. Beş 6 adet karanfil ekliyorum. Bu ölçüler benim kullandığım cezveye göre. Eğer büyük cezve kullanacaksanız ölçülerinizi artırabilirsiniz. Yarım çay kaşığı bile yok. Çay kaşığının ucu ile toz zencefil ekliyorum yine. Yarım çay kaşığı karabiber ve bir çay kaşığı da kuru nane ekliyorum. Aynı zamanda mide bulantısına da iyi geliyor bu karışım. Mide bulantısı, grip, kuru öksürük, soğuk algınlığı hepsine iyi geliyor. Üzerine 1,5 su bardağı soğuk su ilave ediyorum. Çünkü demlenme payı da olduğu için 1 su bardağı koyarsak demlenmiş haliyle 1 su bardağından az çıkacağı için 1,5 su bardağı hazırlarsak tam 1 su bardağına tekabül ediyor. Şimdi ocağa alacağım, kapağını kapatacağım ve ocağa alacağım. Kısık ateşte kaynamaya bırakacağım. Kaynamaya başladıktan sonra 5 dakika daha ocakta tutacağım. Ocağın altını kapatacağım ve 5 dakika boyunca da demlenmesi için kenarda bekleteceğim. Evet, çayımız hazır gördüğünüz gibi. Şimdi güzelce süzelim bir bardağa. Kokusu muhteşem. Tatlandırıcı kullanmanıza gerek kalmıyor. Şeker kullanmayın. Elma da içerisinde olduğu için zaten güzel bir lezzete sahip. Elma, karanfil, onlar güzel bir lezzet kazandırıyor. Kendinize, çocuklarınıza gönül rahatlığıyla hazırlayıp tüketebilirsiniz. Hiçbir sakıncası yoktur. Ben kızıma içirdim.
Gerçekten güzel etkiye sahip. O grip ve soğuk algınlığınızı aza indiriyor. Devam ederseniz çaya da 2-3 güne kalmaz hastalıktan kurtulursunuz Allah'ın izniyle. Bugünlük de bir videomun daha sonuna geldim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki yeni tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.